Ей, Шигулдар, мен сендерге не айттым? Осы аптаның соңына дейін ақша туасыңдар дедім ба? А? Ей, естіп тұр! Ей, сен не? Ита өліпсің, а? Бергеш? Ей! Брат, керегіміз. Мә. Мынау маған секіреңді тұр ма? Сен не? Маған секіреңді тұрсың ма? Камера қосылым ба? Е, кіші. Шико! Ана бала ауруханада жатыр дейді. Жағдай ауыр дейді. Оған не дейсің? Жаңағы видеода пысық едің ғой. Неге үндемей қалдың? Сені спортсмен деп естігім. Қазақстан чемпион екенсің. Солай ма? Енді не болатынын білесің бе? Бар тырнақтап жинағанды бір минутта жоққа шығардым. Бұл 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалады.